Ynne ka sngi u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla da wan e yarap u cha ki khyndai tylli ki dong ka Dorbar Chnong Mihmyntdu ha ka yalang wa pynman ha Lumpyrdi, heiwa da yoh i klam pdiang burom na u MC Ryngkhlem, Chairman ka Dorbar Chnong Pyllun. U Waheh Chnong ka Mihmyntdu u Abul Phawa hawa e yei klam da ong u, wa dap u dei sñiawkmen wa u MLA ka Jowai da kular u wow wan e yarap cha ki dong kiwa em hapoh ka chnong. Da ong u wa u Wailadmiki kam u MLA da wanrah u chibun ki kam pynroi hapoh ka chnong, heiwa da wanrah u ym du ya ki MLA scheme tangwa kiwi ki kam leh kiwa pynmyntoi ya ki khon ka chnong. Heiyatoh wa u surok hapoh ka chnong uwa jrong kamwa 7 kilometer da yoh ki 5 klur, wei yooluti u wa ha ki 4 bnai wow wan daw ye u pyndep yei kreh. U MDC nominated ka JHADC u Oktomewot Lamin, hawa e yei klam da e khublei u ya u Wailadmiki Shylla wa da wanrah u ya ki kam pynroi hapoh ka chnong, deiwa pynehbok haroh u ya o yow pteiñ u ya kini ki kamwa bha sam chaphrang. U MDC ka Jowai North u Brightstar Chyrmang hawa e yei klam da ong u, wa u MLA rap jur u e yarap u toh wa yoh u chibun ka vote na ka chnong, da kyrmen skhem u leh wa ha u 2023 leh, daw yaleh u pyntam chooh ya ka vote, khnang yow ye wow wanrah chooh ya ki kam pynroi hapoh ka chnong. Neiliang u Wailadmiki da ong u wa ya ki work order da yoh da slem, tangwa nei pynthut ka khlam, da rap slem wow e ki, wei mar ya yoh da yaleh u pyllait noh ya ki, wei kini ki kreh u man ki wow myntoi ya ki paidbah. Da ong u wa hanla yoh u katwa yoh leh kwah u wow sam salonsar cha waroh ki dong, ka Seiñraij wa ki Balang, katwa ka work order yong ki ar dong wa kynthup ka Lumchyrmit wa ka Lumchyrmang daw ye u e ha ki tayaw wow wan. Chooh chooh da ong u wa neiliang yong u da yaleh u wow kreh neibynta ki thaw sumar ki skur, i e yarap cha ki mistri, i sam kymmor wa kiwi kiwi, wei ymtoh iwa suk ya o uwa dang jop nyngkong wow pyndap ya waroh, wei ym ye u wow e lut chisyndon. Da ong u wa ya ki work order u pynkreh da ki local committee na ki dong, neibhah mynda kreh da ki daw ye ki wow kreh rap miat rap bha yei kreh. Heijooh i por da pyntip u wa dang em ki scheme cement cha ki 600, 700 yung ka Mihmyntdu, heiwa daw chong pyrkhat neibhah i e yarap toh cha ki man yung kiwa rap em kam bha yei yarap. Da kyntu leh ya ki paidbah wow kyrchan ki ya o sam chaphrang, khnang yow ye u e chakri ya ki paidbah ka chnong. Waroh kini ki khyndai tylli ki work order wa da e hynne ka sngi da khynjoh ki palat 19 lak. Dang sah kamwa man kattæ ki work order yong ka Lumchyrmit wa ka Lumchyrmang. Kitæ toh ki work order kiwa dang sah nga ong i phi, ym hoi sñiaw dooh mynsiem phi, kini ki yong phi leh kiwa daw yoh. Ym slem heini hapoh ka 2-3 tayaw donhi ka jingyapher. Tæ ki yong phi leh ym slem de daw yoh, bad kamjooh leh da em i ka jingyarap i hei jingyatoh ka Balang Catholic wa ka Balang Presbyterian leh, ki yong ki leh ki work order dang sah teiñ ki. Tæ nga kyrpad i phi man kiwa yai chah, ymtoh hi por iwa slem, du katni kattu katni tayaw donhi, wat kitæ ki work order kiwa dang sah leh u yoh u pyndep hi ki. Tæ na ka liang yong nga kamwa da ong myntu, kat iwa yoh da pyrchang ko u e, u yarap, katwa chah i bor yong nga. Nadooh wa sdang u lai luti da yoo i phi na ka por cha ka por. Hawa emkaam phi katwon ki jingpynsñiaw ki yong phi nadooh ki luti ki syngkien, ka um bam um dih. Hei jingyatoh wa ka health department da leh u pynbha pynmiat khnang yow yoh phi ka jingsumar kawa bha kawa miat kawa pun ha chnong ka thaw. Da leh u pynthooh lad u pynchna ya ki school, khnang wa ki khon ki kti ki yong phi u yoh ki ka puræ puthi kawa bha kawa miat. Kamjooh leh da yarap ya ki scheme ha kiwa phær kiwa phær ha ka jingyatoh neibhah khamtam ka chnong Mihmyntdu toh wa boon bha kiwa kreh mistri. Da leh u thooh lad u e da ki tiar mistri, yow pynyarap ya ki yow nang ye chooh chooh ki pynbha pynmiat ya ki kreh yong ki, ya ki scheme chimet kat kiwa tadap. Nga da pyrchang o kat wa ye wa lah neiliang yong nga. Tang kamwa ong mynne chisyndon, ymtoh wa suk ya nga. Nga ym ye yow mylliñ ya ka burom wa ka chnong Mihmyntdu da e ka ya nga. Dang ha ka sien wa nyngkong, khlem em kata ka jingyatip mit tip mat, da ka jingyasñiaw maya phi ya nga, kaw khynnah khon swet khon rangli. E phi ya katu ka vote. Nga ym ye yow mylliñ. Na ka por cha ka por pyrkhat o, thooh lad o kamon wow yarap, yow yoh u su kylliang ya kani ka jingleh bha ka yong phi. Wa jur pyrkhat o, tæ hadooh wa poi kynmoo jan manda kjam mai miet o ma ki nongchong chnong la kamjooh i kjam i. Tæ e da ka kamor, e da ka blanket, e pyrchang u thooh da kitu kini kiwa yoh u pynjoh. Ho man iwa khian. Tang nga jan man iwa khian leh rap ye u pynjoh wan rap boon yung. Tæ kamtæ jooh pyrkhat na ka por cha ka por. Tang kamwa ong ni sñiawthooh bha phi, ym ye u leh chisyndon. Tæ nga kyrpad da yooluti o wa ka chnong Mihmyntdu hi waroh kawi, khamtam kini ki waheh kiwa chong neini najrong. Ngam em u ñiaw chiliang, hawa je leh ya ka scheme. Ngam em u pait ya kani ka dong, o kani ka dong kawa e nga chiboon ka vote, u e ya chiboon ka scheme. Kani ka dong kawa e nga khajak ka vote, u e ya khajak ka scheme. Ngam em o kam katæ ka jingsñiaw. Nga chim o waroh ki khon yong ka chnong Mihmyntdu toh ki khon ki yong nga. Da katæ ka mynsiem nga chim o heini. Booh o leh hawa e kini ki work order leh ngam em e da ka contract system. E da ka local committee yong ka dorbar chnong hi u kreh. Neibhah kwah o wa ki dong ki chnat hi, lane ka chnong hi u pynkreh, yow yoh ko u pynkreh bha ka pynkreh biang. Ymtoh kam chi kiwi kiwi ki thaw, em ki thaw ki pynkreh da ki kreh contract kiwa i u phah u bru. Phi u pynyoo da ni phi, hynrei tæ u bru wa phah i u kreh. Ngam em leh kamtæ. Nga e bha yow ha kti yong ka dong ka chnat, khnang wow yoh ko pynkreh bha, pynkreh biang. Kamwa nga da pynyoo katæ ka mynsiem kawa yakrehlang wa phi. Nga yooluti ya phi leh, ym e phi nga heipor wa nga daw emkaam wa phi. Phi leh u e phi ka kti timun ka kti tidiang ka yong phi, u yakrehlang i chirup chirup. Khamtam dang ha kani ka 5 snem ka sien wa nyngkong leh, da yoo phi ya ka jingkylla hapoh ka chnong Mihmyntdu waroh. Tæ mynstep man kawi wa than yooluti da ka jingkyrchaan ka yong phi biang. Lyngba ka jingkyrkhu kyrdoh ka yong phi biang sa chisien, u yoh biang ya u jingjop, u poi biang ha katæ ka chuki kawa rap skhem, kawa rap heh bor chooh chooh, yow ye chooh chooh o u leh ya kitæ ki jingemkaam, ki jingdawa ki yong phi hapoh ka chnong ka thaw. Bad kamjooh leh kwah u e kani ka khubor ya ki nongchong chnong, ya kitu kiwa dang yooluti ya ka scheme chimet. Tæ nga kwah u khana ya phi wat ya ka scheme personal scheme leh dang em, kawa dang sah. La kamon kamon ym duna ya ka 600 700 yung ki scheme chimet kiwa daw yoh hapoh kani ka chnong Mihmyntdu lyngba ki personal scheme. Kitæ leh kiwa ym slem de ni, ni daw ya chong meeting wa kini ki waheh wa ki dong kiwa phær kiwa phær, khnang yow yoh u pait u yoo, neibhah kwah chwa u yarap ya kitu kiwa da emkaam hok, kiwa da emkaam re. Yn pait chwa ya kitu kiwa dang sñiaw ye ya chah u pait ya hadien, yow pait chwa ya kitu kiwa emkaam. Tæ wat ya kitu ki scheme chimet la nga kyrpad ya phi ym slem de hapoh kini ki 1 bnai 2 bnai u pyndep lut i ya kitu kiwa da ong kam 600 700 yung, han kattæ leh katæ toh dang kattæ mno da ong chiboon. Boi ya ong chiboon ya duna neitæ ya mai phi nga. Tæ ong chwa 600 700 han kattæ leh dang thooh lad da boi katæ ka number daw pynku chooh chooh neibhah kamwa tip i ka chnong Mihmyntdu toh ka chnong kawa heh, kawa boon ki nongchong chnong. Wat kattæ la daw pyrchang chooh chooh u pynku ya katæ ka scheme ka number yong kitæ ki nongyoh ya katæ ka grant chimet.